Ég er aðeins að pæla í einu. Býtu, hvað er mikið í þessu? Er ekki lagi. Hvað kosta orkudrykkir? Maður sjá 2,5. Nábyggilega meira var heldur. Það er að fara að vinna heldur á 4 dósum eða eitthvað bara. 10 ára, 11 ára krakkar sem er líka að drekka orkudrykki, skilur ein. Ef einn tekur upp einhvern kekkjaðan drykk og hendur honum á grammið, þá verðast allir farið í búð og versla að hann drykk, sko. Ég ætla ekki að setja í stóri hjá mér aftur. Íslensk ungmenni neyta mest af orkudrykkjum af öllum í Evrópu. Öllum í Evrópu? Öllum í Evrópu, ok. Ísland, Íslendingar. What? Það finnst mér svolítið sérstakt. Með allt þetta æðislega íslenska vatn sem má vera besta vatn í heimi. Maður þekkir alveg ykkur að krakka sem eru kannski 15-16 ára sem eru með 3-4 orkudrykkja á dag sem er svolítið mikið óþarfi. Já, bara mjög margar vinkonur og vini sem að drekkja bara orkudrykki bara daglega á bara hverjum eins og degi með þess að í skólanum. Út á hverju? Það er alltaf bara að nota fólk sem er þú veist áhrifavaldar til þess að markasetja einhverja vöru sem eitthvað svona, já, við erum að drekka þetta þegar við erum í skólanum og það er mjög dugleg og það er mjög gott og cool og nett eða hvað, ég veit ekki. Ég veit ekki hvort að íslensk ungmenni viti að þau séu að neyta mest af orkudrykkjum í Evrópu, en þetta er svo mikið alls þær í kringum okkur, þannig að það er spurning hvort þau gerir sér ekki alveg grein fyrir samt, sko, að þetta sé alveg svolítið mikið, en ég veit ekki, það er alveg pínu sláandi að fá þetta sett svona fram, sko. Ungmenni eru viðkvæmari fyrir áhrifum koffíns en fullorðið fólk. Ungmenni, já, viðkvæmari. Já, ég held ég vissi það alveg. Hjartað er ekki maður fullþroskast og líffærin ekki maður fullþroskast til það. Og það er líka aldrei stakkmarkað með öllum. Ef við horfum á koffín, þá er það bara örvandi efni sem að í rauninni ungmenni ætti ekki að þurfa fyrst og fremst. Og þarf enginn beint koffín, ekki heldur við fullandi fólki, þá þarf enginn koffín til þess að lifa daginn af. Og þetta er líka svolítið spurningum hversu mikið magn er hérna notað. En Það er samt fleiri ungmenn sem að drekka orkudrykki heldur en fullorðið fólk, held ég. Taugakerfi hjá krökkum er náttúrulega bara ennþá að þróast. Og þú veist, það má minna út að bragða almennt og yfir höfuð svo að þau fari úr jafnvægi. Og maður þekki það bara sjálfur sjálf því maður var unglingur og var allt bara dramatískt. En ég held líka bara kannski erfara með að segja nei ef allir í kringum þau eru að drekka þetta. Ég held bara mikilvægt að unglingar fái fræðslu um þetta. Viti hvað þetta er. Neysla orkudrykkja ýtir undir áhættu hegðun ungmenna. Vissi ekki. Koffín virkar þannig að bara þegar maður drekkur það þá fer það upp og svo bara hættir að virka og þegar maður niður og verður maður þreyttari og þá verður maður oftast í verra skapi. Hvað minna við því? Reykja sígarettur, reykja eitthvað annað, drekka, fyrir slagsmál, ég veit það ekki. Ef maður svona hæpar á orkudrykkjum þá maður kannski, veit ekki, minni stjórna sér eða eitthvað. Flestir sem ég þekki sem drekka orkudrykki, þau eru svolítið svona þannig. Flest svona gera hvað sem á ekki endilega að vera að gera. Þannig sé ég ofta svona orkudrykki. Kemur líka ekki á óvart út af því að akkurat þeir sem kannski byrja á orkudrykkjum þá er kannski stutt í að pröfa eitthvað annað. Maður verður svona tjúnaður, sko. Þá er kannski styttra í einhver ósjálfa viðbrögð eða einhver áhættuhegðun og maður er til í eitthvað sem að maður væri kannski ekki annars til í að maður væri aðeins slakari. Þetta vissi ég ekki. Áhugavert. Höfuðverkir og magaverkir eru algengar afleiðingar orkudrykkjaneyslu. Ég trúi því með magaverkina að hérna, orkudrykkja valdi magaverkjum að því einmitt hverju maður að dæla í líkamann sinn. Ég sem við höfuðverkina, en ekki maga. Er þetta ekki ótrúlega mikil bara sýra í þessu eða eitthvað sem bara læta bara magan fara alveg í rugl? Side effect af neyslu koffíns er höfuðverkir getur bæði verið út af því að þið langar í stóran háður koffíni, þá getur þið fengið fráhvörf og hérna færa þar leiðandi höfuðverk. Og getur líka fengið höfuðverk út af ofneyslu.
þegar úlingar tengi eitthvað skemmtilega við það, ef þeir fá illt í magan að þessi hugsa skilur, þetta er auðvitað orkudrykkunir sem þetta. Nei, enga veginn, ég held að þeir átt sér ekki á því og ekki höfuverkinn heldur. Næst er að þeim líður illa í maganum eða höfðun að þá geta þau spurt sjálf sig að því var ég að drekka orkudrykk. Já, getur þetta verið þannig að sama. En kannski fyrir þessa fullyrðingu hér og vitneskju, þá efast ég að þau sé eitthvað að pæla í því. Alvarlegri aukaverkanir eru hjartasláttatruflanir og krampaflog. Krampaflog? Hvað er krampaflog? Er það ekki bara flogakast þegar fólk fer í krampa? Ég skýði þetta með hjartasláttatruflanir. En það getur orðið það alveg að þetta fólk fái krampa á mig. Það eru nýjar uppsýngar fyrir mig. Hjartasláttatruflanir. Ég hef líka fundið fyrir þessu. Ég hef sjálfur fundið fyrir hjartasláttatruflanir með að drekka orkudrykk. Það er bara svona hjarta mér fyrir að slá og slæða mikið svona wow. Stundum var bara eins og hjarta þess að væri bara svona hætt að slá kannski í takta og þá þetta mjög rétt svona að með anda. Hjartasláttatruflanir er náttúrulega bara fyrsta merki eins og ég sagði sjálfur áðan. Ég fundið fyrir að það er klálega þá greinilega of mikil skammtur fyrir þig og eitthvað sem þú ættir klálega að líta á sem bara gula spjaldi, sko. Hversu mikið er að drekka þessu? Þetta er fara að valda hjartasláttatruflunum og krampaflogum. Oh my god. Mér líst ekki að vilja það. Sykurlausir orkudrykkir geta skaðað tennur. Nei, ha? Jafnri. Það er líka alltaf weird þegar það er eitthvað svona, maður er að innbyrða eitthvað og þetta er eitthvað geðmikið koffín, þessi ég bara 0% þetta, 0 gröma sykri, 0 gröma fitu, maður er bara svona, og hvað er þá í þessu? Sykurlausir orkudrykkir er náttúrulega bara sykurlausir, náttúrulega sætuefni alveg í gegn. Og hvað er sætuefni? Sætuefni er hérna, efni sem er búa til á okkur. Annarkvort það eða við erum líka með sætuefni sem eru til í náttúrunni. Það eru sjaldan notuð, það eru oftast þessi sem eru tilbúin í einhverjum verksmiðum, sko. Þetta er skrítin staðreynd. Það er eins og þegar maður var í grunnskóla og hafa sett eina tönn í kók og séð hvernig hún var eftir viku. Hvað er ekki einhver sýra í þessu sem er að leysa þetta upp? Þetta hef ég heyrt og þetta tengist eitthvað sýrustiginu í gosinu. Þannig að það er ekki bara þú veist, sykur og sætindi sem eru sykri sem skemma tennur, heldur líka sýran. Ok, ég hugsaði smá, ok, þá drekkum bara með röri. Nei, það er óumhverfisvænt, maður vill ekki heldur í alvörni. Ég held að þetta væri bara svona aðeins mér að segja þegar það væri ekki sykur í þessu. Jæja, þá hættum við þessu. Nei, maður getur ekki hættu. Sjötíu og 8% ungmenna sem sofa of lítið drekka fjóra eða fleiri orkudrykki við daginn. Fjóra eða fleiri? Það er allt og mikið. Er það satt eða já, ég trúi því alveg sko. Já. Ok, wow. Það er svefni mikilvægur. Að þú sefur lítið og svo drekkur fjóra orkudrykki og sefur aftur lítið og drekkur aftur fjóra orkudrykki og þetta verður bara mjög hættulegur vítahringur, krakkar. Heldur þið tengið þetta við að þið sé að sofa illa? Nei, ég held ekki. Ég held að þetta sé bara eitthvað svona vítahringur sem er að koma sér inn í sem að hérna geti tekið eitt út að rétta sig af en eftir það er verður lífið allt annað. Þú veist, er þetta fyrir hádegi, eftir hádegi, kvöldmataleiti og svo á kvöldin? Það er rosalegt tala. Það að sofa lítið skemmir heilaðinn, það er alveg bara, þú veist, það bara tæri heilan, það er bara staðreynd. Og hefur náttúrulega bara áhrif á þig bara yfir daginn og bara vikuna og sko ég sjálfur, ef ég sef minna en 7 tíma þá er ég bara out, sko. Ég er góður eftir 6 tíma, sko. Er það á lítið?